الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا اللهم علما وعملا يا رب العالمين. ТӀаккха тахана вай дуьйцур долу хьадис чӀогӀа коьрта хьадис ду хӀара. Ӏабдуллах бин КаӀб бин Малика боху: وكان قائد كعب من بنيه حين عمي. ТӀаккха и Ӏабдуллах шен да КаӀб, и бӀаьрзавеллачу хенахь, и лелош верг вара иза, эццахь цуьнан кӀанта дийцина: سمعت كعب بن مالك. ТӀаккха суна хезира КаӀб бин Малика олуш: يحدث بحديثه حين تخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك. Цо дийцира дийцар КаӀби дийцар. КаӀб ибн Малик. Иза элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, Табук гӀазоте элча араваьлча, цига ца воьдуш цӀахь сацийнера КаӀб. قال كعب, КаӀбо боху: لم أتخلف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة غزاها قط إلا في غزوة تبوك. Со цкъа а гӀазоте ца воьдуш Ӏийна ма вацара элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, Табук гӀазот доцург. غير أني قد تخلفت في غزوة بدر. Иштта Бадр гӀазотехь а ца воьдуш Ӏийра ша. ولم يعاتب أحد تخلف عنه. Бадр гӀазоте ца веана аьлла, цхьанна а баьхкина бехк бацара. إنما خرج رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمون يريدون عير قريش. ХӀунда аьлча элча а, бусулба нах а, уьш къурайшийн къепалла и лаца тӀебахана бара уьш. حتى جمع الله تعالى بينهم وبين عدوهم على غير ميعاد. ТӀаккха АллахӀ Дала уьш вовшахтуьйхира, уьш а, церан мостагӀий а хӀоттийна хан йоцуш. То есть цхьа хан хӀоттийна, тӀамна арабевлла бацара уьш, делахь иштта нисделира иза боху. Цундела Бадр гӀазоте ара ца ваьллачунна боккхуш бехкам бацара. Ткъа КаӀбо хӀунда боху ша цкъа а гӀазотехь элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, тӀаьхьа сецна вацара аьлча, цо билгалдоккху, ша гӀазот Ӏад дуьтуш, тӀаккха и ца деш, и шен Ӏамал яцара, иштта ша лелла вацара цкъа а. Делахь а хӀара Табук гӀазоте ца воьдуш Ӏийра ша боху. ولقد شهدت مع رسول الله صلى الله عليه وسلم ليلة العقبة حين تواثقنا على الإسلام. Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Лайлатул Ӏакъаба буьйсанна дакъа лаьцначарах ву ша. Бусулба дин тӀехь чӀагӀо йинчарах ву ша. Эцу буьйсанна, Лайлатул Ӏакъаба, ансараш вовшахкхетта, цара элчанна байӀат дина, элча шаьш тӀевеача тӀелоцур ву аьлла чӀагӀо йина. И буьйса ю иза. وما أحب أن لي بها مشهد بدر وإن كانت بدر أذكر في الناس منها. И Лайлатул Ӏакъаба, эцу буьйсанна элчанна байӀат дина волуш йолу буьйса, и шена дукха езаш ма ю боху. Бадр гӀазотехь дакъа лаьцна ша хуьлийчул, эцу буьйсанна ша хилар гӀоле ма хета шена, дукха дезаш ма ду шена иза боху. Бадр гӀазот иза чӀогӀа нахана юкъахь тӀех чӀогӀа хьахош и далахь а. То есть иза стага ша йина йолуш йолу цхьа йолу Ӏамал хьахъян, дика Ӏамал хьахъян мегаш ду, нагахь санна цунах хуьлуш зе дацахь. ТӀаккха Бадр гӀазотехь дакъа ца лаьцна цо, делахь а Лайлатул Ӏакъаба буьйсанна байӀат дечарна юкъахь вара ша боху цо, КаӀбо. Иштта элчанца дукха гӀазоташ дина ву ша Табук гӀазот диссалц. وكان من خبري حين تخلفت عن رسول الله صلى الله عليه وسلم في غزوة تبوك. ТӀаккха тхо гӀазоте ца доьлху, гӀазоте ша ца воьдуш, Табук гӀазоте ца воьдуш ша тӀаьхьасецчу хенахь, шен дийцар муха дара хьуна аьлчи, чӀогӀа Ӏовжаме дийцар ду хӀара. Цо боху: لم أكن قط أقوى ولا أيسر مني حين تخلفت عنه في تلك الغزوة. Ша чӀогӀа ницкъ болуш а, чӀогӀа аьтто болуш а ма вара ша боху, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнца гӀазоте ара ца ваьллачу хенахь. То есть эцу хенахь, ша тӀаьхьасецчу хенахь, чӀогӀа ницкъ болуш вара ша уггар, даьхни долуш, аьтто болуш а вара ша, и Табук гӀазоте ца воьдуш ша Ӏийначу хенахь. والله ما جمعت قبلها راحلتين قط حتى جمعتهما في تلك الغزوة. Цкъа а шиъ тӀехуу хӀума хилла ма яц шен боху эцу гӀазотехь бен. Цхьана вовшахкхетта ма яцара шен иза боху. ولم يكن رسول الله صلى الله عليه وسلم يريد غزوة إلا ورى بغيرها. ورى, يعني أوهم. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша гӀазоте ара волчу хенахь даима а цо хӀун дора, кхин гӀазоте воьдуш санна, кхечу новкъа воьдуш санна, иштта моттуьйтура цо. Ша воьду меттиг билгал ца йоккхура цо. ХӀунда аьлча, тӀаккха мунепакънехан и ца хаийта, тӀаккха и хабар мостагӀчуьнга дӀа ца кхачийта, ша воьдуш волу меттиг билгал ца йоккхура цо. حتى كانت تلك الغزوة, хӀара гӀазот тӀекхаччалц, то есть Табук гӀазот. فغزاها رسول الله صلى الله عليه وسلم. ХӀокху гӀазотехь Элчано билгалдаьккхира ша воьду меттиг. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀокху гӀазоте аравелира في حر شديد, чӀогӀа йовха яра цу хенахь. واستقبل سفرا بعيدا ومفازا, иза беха новкъа велира, иза йоккха аре хадош. واستقبل عددا كثيرا, дуккха адам тӀеийцира цо. فجلى للمسلمين أمرهم, цо билгалдаьккхира бусулба нахана церан болх, то есть шаьш боьлху некъ билгалбаьккхира цо, шайн дагалаьцна йолу Ӏалашо билгалъяьккхира Элчано эцу Табук гӀазотехь. ХӀунда? ليتأهبوا أهبة غزوهم, шайн гӀазотан кечам цаьрга байта. فأخبرهم بوجههم الذي يريد, Элчано цаьрга дийцира, муьлха агӀо уьш боьлхур бу. والمسلمون مع رسول الله صلى الله عليه وسلم كثير, эцу гӀазотехь бусулба нах Элчанца чӀогӀа дукха бара уьш. ولا يجمعهم كتاب حافظ, то есть уьш вовшахкхетта болу нах дӀабазбеш жайна далхьара, يريد بذلك الديوان, то есть хьайн диван тӀе уьш дӀабазбеш хилчи, уьш базлур боцуш оццул дукха бара уьш боху. قال كعب, КаӀба боху кхидӀа: فقل رجل يريد أن يتغيب إلا ظن أن ذلك سيخفى به. ТӀаккха кӀезиг бара хьуна боху. ТӀаккха эцу гӀазоте ца воьдуш къайлабовла лууш болчарах моьттиний бен, иза шен къайладер ду аьлла. То есть, и ара ца бовлуш, бух севцина болу нах, царна моьттура боху, шайн гӀуллакх къайлахьур ду, ما لم ينزل فيه وحي من الله, АллахӀ Дала вахью доссийна мел доцу. وغزا رسول الله صلى الله عليه وسلم تلك الغزوة حين طابت الثمار والظلال. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хӀара гӀазот тӀехь хан яра хьуна, маца стоьмаш хила а хилла, ӀиндагӀ даржа а даьржина йолу хан яра иза. فأنا إليها أسعر, ша чӀогӀа амел боху ду أسعر, ша чӀогӀа эцу стоьмашка, эцу ӀиндагӀе вирзина вара. فتجهز رسول الله صلى الله عليه وسلم والمسلمون معه. Элчано кечам бира, бусулба наха а кечам бира арабовла гӀазоте. Кхо гойту вайна АллахӀ Дала, хьо зуьйр ву цхьацца даьхница, хьо цхьана хӀуманна кечлуш хуьлучи, АллахӀ Дала хьо зуьйр ву даьхни даларца, аьтто барца. Хьо дуьненахь Ӏехало я Ӏеха ца ло, хьажна. Хьожуш. Ткъа бусулба нах кечам беш бара, элча а кечам беш вара, وطفقت أغدو لكي أتجهز معه. Ша волавелира, Ӏуьйранна воьдура ша кечам бан. فأرجع ولم أقض شيئا. Кхин кечам ца беш юхаверзара ша боху, цхьа а кхин шен хӀума кхочуш ца деш. Цхьа а кечам ца беш юхаверзара ша. وأقول في نفسي, ша шега олура ша боху: أنا قادر على ذلك إذا أردت. Сайн ницкъ кхоччу хенахь. Ткъа ша муьлхха хенахь ницкъ кхочуш ву и кечам бан. Кхин иштта цхьа мало еш дуьтура-кх цо, и цу гӀазотана кечлуш цхьа иштта ца лелара КаӀб. فلم يزل يتمادى بي حتى استمر بالناس الجد. Ша иштта и хӀума дахдеш лелира ша боху. Бусулба наха, адамаша, уьш, наха шайн къахьоьгуш кечам беш бара тӀетаьӀна сиха. فأصبح رسول الله عليه الصلاة والسلام غاديا والمسلمون معه. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иза бусулба нах уьш уже новкъа бевлира. وطفقت أغدو لكي أتجهز معه. Ша а элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, цу гӀазоте аравала кечлуш вахара боху. فأرجع ولم أقض شيئا. Иштта Ӏуьйренга а воьдий, ша кхин цхьа а кечам ца беш хьавогӀура ша боху. Уьш иштта хьийзаш болуш. Нах уже кечам бина элча дӀавахара, ولم أقض من جهازي شيئا. Аса цхьа а бина кечам бацара боху. Иза ша хӀинца-хӀинца кечам бо, хӀинца-хӀинца бохуш, тасвиф олу цунах. То есть хӀума тӀаьхьатеттар. ХӀинца дийр ду-кх, кхана, кхана, лам бохуш, и хӀума тӀаьхьатеттар. Иштта тӀаьхьатоьттуш Ӏийра ша боху. Ша цхьа а хӀума кхочуш ца дира, кечам ца бира тахана, кхана бохуш ша Ӏаш ша. ثم غدوت فرجعت ولم أقض شيئا. ДӀа а вахана хьавеара ша кхин цхьа а хӀума дан а ца деш. Цхьа а шен и кечам чекх ца боккхуш. فلم يزل يتمادى بي حتى أسرعوا وتفارط الغزو. Ша иштта лелашехь уьш сиха дӀабахара боху эскар. Эскар сиха дӀадахара, уьш шайн кечам бина арабевлира. فهممت أن أرتحل فأدركهم. Шена дагадеара, шен ойла-кхойла, ният хилира, тӀаккха говра тӀе а хиъна царна тӀаьхьакхиа. فيا ليتني فعلت. Да висса-кх и дина хила далара-кх ша. ТӀаьхьа вахана хила валара-кх ша царна. ثم لم يقدر ذلك لي. Делахь шена яздина ца хиллера иза. فطفقت إذا خرجت في الناس بعد خروج رسول الله عليه الصلاة والسلام. Цул тӀаьхьа ша волавелира аравала нахана юкъа элча дӀаваханчул тӀаьхьа. يحزنني أني لا أرى لي أسوة. ЧӀогӀа гӀайгӀане вара ша боху. Бух висина цхьа а вацара шех масал эца мегар долчарах, цу гӀазоте ца воьдуш бух висинчарах. إلا رجلا مغموسا عليه في النفاق. Бух биснарш муьлш бара гӀазоте ца боьлхуш? Я мунепакъ нах бу аьлла цхьа Ӏоттарйина болу нах бара. То есть мунепакъаш бу аьлла, мунепакъалла шайгахь ю аьлла обвинить бина болу нах бара. أو رجلا ممن عذر الله تعالى من الضعفاء, я АллахӀ Дала шайна цхьа бехказло елла, оправдание елла гӀийла нах бара. ولم يذكرني, кхин цхьа а вацара шена боху цхьа масал эца мегар долуш, цу гӀазоте ца воьдуш цӀахь висина. Иза кхин а чӀогӀа цо гӀайгӀане вахийтира ша боху. ولم يذكرني رسول الله عليه الصلاة والسلام حتى بلغ تبوك. Элчано ша хьаха а ца вира, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ша хьаха ца вира боху КаӀбо. Эцу Табуке дӀакхаччалц. Табук олуш йолчу метте дӀакхаччалц. فقال وهو جالس في القوم بتبوك, эцу Табукехь иштта хиъна Ӏаш волуш, нах цунна гондахь болуш, цо элира: ما فعل كعب بن مالك؟ КаӀб ибн Малико хӀун дина? То есть араваьллий и вайца. فقال رجل من بني سلمة, Бану Салима олуш долчу тайпанах цхьана стага элира: يا رسول الله، حبسه برداه. ХӀай Делан элча, цунна духаро, яъни изар, къамис, цунна шина духаро цӀахь сацийна иза аьлла. والنظر في عطفيه, цунна агӀонашка хьежаро цӀахь сацийна иза. Бохург хӀун ду? Дуьненан хӀуманах Ӏехавелла, иза дуьненан хӀумане хьоьжуш, цунах самукъадолуш, иштта Ӏехавелла висина иза аьлла. То есть гӀийбат ду цо деш дерг цхьана агӀор. ТӀаккха цхьана агӀор иза ду, иза цхьана агӀор мунепакъ нах санна, дуьненан хӀуманах Ӏехавелла цӀахь Ӏийна иза бохург санна ала гӀерташ, иштта хьал а ду цигахь. Делахь а вайна цхьа стаг, бусулба стаг вевзаш хилча, хаза АллахӀ кхерарца цунна Ӏоттар еш вайна цхьаъ гичи, Цуьнгара даже гӀалат даьллехь, цуьнгара къа даьллехь а, цунна тӀехӀотта еза. Иштта тӀехӀоьттинчарах вара МуӀаз ибн Джабал. Цо элира: «بئس ما قلت». Ма вон хӀума элий ахь, алам, аьлла. Ма вон дара ахь хӀинца аьлларг, адам. «والله يا رسول الله، ما علمنا عليه إلا خيرا». ВаллахӀи, хӀай Делан элча, цуьнгара дика хӀума бен тхайна хууш ма дац, элира цо. فسكت رسول الله عليه الصلاة والسلام. Элча хӀумма а ца олуш хьадӀийра. فبينا هو على ذلك رأى رجلا مبيضا يزول به السراب. Иштта уьш оцу хьолехь болуша, цхьа стаг кӀайн духар дуьйхина хьа гучувелира боху аренгахь. يزول به السراب, цхьа генара хьоьжуш, цхьа мираж санна хуьлу-кх адам. Вот иштта и герга мел вогӀу и дӀайолуш яра и мираж, то есть уже адам куц хьа билгалдолуш дара. فقال رسول الله عليه الصلاة والسلام, и стаг гича пайхамара элира цигахь: «كن أبا خيثمة». Хилахь Аба Хайсама, аьлла. فإذا هو أبو خيثمة. Иза Абу Хайсама бохуш волу сахьаби вара. ТӀаккха الأنصاري. وهو الذي تصدق بصاع التمر حين لمزه المنافقون. И Абу Хайсама и мила сахьаби ву аьлча, цо цхьа соӀ, ну, цхьа кийла, цхьа кийла, ах кийла, ши кийла, иштта, ши кийла сов ялахь, иштта, финикаш сагӀина елла хиллера цо. И цо и сагӀина еллачу хенахь мунепакъ наха Ӏоттар йинера цунна. قال كعب, КаӀбо элира: «فلما بلغني أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد توجه قافلا من تبوك حضرني بثي». Шега хабар кхаьччу хенахь, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Табук гӀазотера юхавогӀуш ву аьллачу хенахь, حضرني بثي, то есть тӀех чӀогӀа сингаттам биира шега боху. فطفقت أتذكر الكذب. Ша волавелира аьшпаш, аьшпаш дага иха болабелира шена боху. ХӀинца хӀун аьшпаш буьттур бара техьа ша аьлла. وأقول, олуш: «بم أخرج من سخطه غدا». Кхана элча оьгӀаз ца вохуьйтуш, муха аравер вара техьа ша оцу хӀуманах, муха кӀелхьарвер вара техьа ша. وأستعين على ذلك بكل ذي رأي من أهلي. ТӀаккха сайн гергара нахах, сайн уллера нахах, мелла а цхьа хьекъалча, цхьа мелла а мудрый волу стаг эр ду-кх вай. Цуьнца гӀо а лохуш, иштта элчан оьгӀазлонах муха кӀелхьарвер вара техьа бохуш, и ойланаш дага иха волавелира ша. فلما قيل, тӀаккха аьллачу хенахь: «إن رسول الله صلى الله عليه وسلم قد أظل قادما», элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан тӀекхочуш ву аьлчи, زاح عني الباطل, и харцо, и коьртуьйсуш йолу харцо дӀаелира сан коьртара. حتى عرفت أني لم أنج منه بشيء أبدا. Шена хиира боху, ша цкъа а кӀелхьарвер ма вац оцу хӀуманах, то есть элча, Ӏалайхиссалату вассалам, оьгӀазвахийтарх. فأجمعت صدقه. Ша и бакълер тӀечӀагӀдира ша боху, бакълуьйр ма ву ша аьлла. وأصبح رسول الله عليه الصلاة والسلام قادما. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, хьавеара. И уже Табукера хьавеана Медина чу кхечира иза. وكان إذا قدم من سفر بدأ بالمسجد. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цхьана новкъа а вахана, новкъара хьавеачи, маьждиг чу вогӀура иза уггар хьалха. فركع فيه ركعتين, ши ракаӀат ламаз дора цо. ثم جلس للناس, цул тӀаьхьа нахана вахийра иза. Ши ракаӀат ламаз дина, вахийра иза нах хьатӀеоьцуш, нах хьатӀебогӀуш цунна. فلما فعل ذلك جاءه المخلفون. ТӀаккха элча, Ӏалайхиссалату вассалам, иштта вахийна Ӏачу хенахь, гӀазоте тӀаьхьа севцина болу нах хьатӀебаьхкира. Цу гӀазоте ца боьлхуш хьийна берш. يعتذرون إليه, бехказа лоьхуш шайна, бехказа буьйлуш. ويحلفون له, цунна дуйнаш а дууш элчанна, Ӏалайхиссалату вассалам. وكانوا بضعا وثمانين رجلا. Уьш тӀаккха 80 сов стаг вара, и гӀазоте ца воьдуш тӀаьхьа сецначарах. فقبل منهم علانيتهم. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, церан тӀехула хьал хьаийцира. وبايعهم, царна байӀат дира, واستغفر لهم, царна гечдар дийхира, цаьрга байӀат схьаийцира, وكل سرائرهم إلى الله. Церан къайленаш АллахӀ Деле йиллира цо. ТӀаккха кхузахь пайданаш вайна вай гайна довллера хьадиса. Элча тӀевале, Ӏалайхиссалату вассалам, КаӀбо боху, дукха хӀуманаш, дукха ойланаш яра сан коьрта чохь хьийзаш. Аьшпаш битташ хӀун дара техьа? И аьшпаш биттина кӀелхьарвер вара-кх ша бохуш. Делахь а, Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунах кӀелхьарвала аьтту бацчий хиъна цунна. АллахӀ Дала хьан гучувоккхур вара ша, ша аьшпаш биттича. Цундела бакълуьйр ву-кх ша аьлла, и тӀечӀагӀдира ша. Эстехь ойла сецира ша, харцдерг ша дуьйцур дац-кх аьлла. АллахӀ Дала тавфикъ делла КаӀбан. ХӀунда аьлча и мунепакъ нахах ца хилла иза. Мунепакъ нах, уьш хьан тӀе а оьхуш, дуйнаш дууш хилла цара. ХӀай Делан элча, шаьш бакъ а цхьа бехказло йолуш цӀахь севцина ма дара бохуш. Цхьаволчо ша цомгуш вара олуш хилла, вукхо кхин олуш хилла, шайна оправданеш лоьхуш хилла цара. Ткъа пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза къобалдеш хилла цаьргара. ХӀунда аьлча вайна хьукма зохиран деш ду вай, то есть хьагучу суьртехь деш ду вай хьукма. Хьагучу суьртехь деш ду вай хӀара хьукма, хӀунда аьлча даг чохь дерг, нехан даг чохь дерг вайна ца хоуьйту дела. Иштта хӀокху хьадисо гойту вайна, кхин хӀун гойту вайна хӀокху хьадисо? Мунепакъ нах, уьш даима харц луьйш хилар уьш. Харц луьйш бу уьш, цул совнаха, и харцо шайна бехказло йина, даим кӀелхьарбуьйлуш бу уьш. Делахь а, хӀокху дуьнен чохь уьш кӀелхьарбевлча а, АллахӀа кӀелхьарбевр бац уьш. АллахӀ Дала хӀокху дуьнен чохь а гучубохур бу уьш. Цундела адам даима шен бакъ хила еза иза. АллахӀца бакъ хила веза хьо. Хьо АллахӀца бакъ хилчхьана, кхидӀа долчух кхера оьшуш вац хьо. Мунепакъ нах хьа а баьхкина, цара дуйнаш дуура, тӀаккха пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, церан тӀехула долу хьал хьаоьцура. ХӀокхунах вайна хаа деза вай а, нахана хьукм деш ду тӀехула долу хьолаца. Церан даг чохь дерг иза вайна тӀедиллина дац цу чохь ерар. حتى جئت, ша схьаваллалц боху КаӀбо. Цул тӀаьхьа ша схьа тӀевеара элчанна. فلما سلمت, ша цуьнга салам деллачул тӀаьхьа, تبسم تبسم المغضب. Иштта оьгӀазваханарг воьлуш санна, оьгӀазваханчун къажар дуй, иштта къежира элча, Ӏалайхиссалату вассалам. Цул тӀаьхьа элира цо соьга: تعال, схьавола, аьлла. فجئت أمشي حتى جلست بين يديه. Хьан тӀе а веана, элчан хьалха вахийра со. فقال لي, пайхамар элира соьга: ما خلفك؟ Мича, хӀунда цӀехь сецира хьо, аьлла. ХӀунда сецира хьо цӀахь? ألم تكن قد ابتعت ظهرك؟ Ахь хьайн эмкал эцна яцара-кх? И эца ма эцнера ахь? قلت, ас элира: يا رسول الله، إني والله لو جلست عند غيرك من أهل الدنيا. Валлахи, ай Делан элча, хьо а воцуш, кхин болчу нахана хьалха, хӀокху дуьненан охӀланах болчу нахана хьалха ваха хиъча, لرأيت أني سأخرج من سخطه بعذر. Валлахи, со сайна цхьа бехказло лахана, и адамаш сайна оьгӀаз ца дохуьйтуш, ша кӀелхьарвер ма вара ша. لقد أعطيت جدلا. АллахӀ Дала мотт белла шена, яъни فصاحة وقوة في الكلام. АллахӀ Дала делла шена маттана шера хилар. ولكنني والله لقد علمت, делахь, валлахи, суна ма хаьа, لئن حدثتك اليوم حديث كذب, ас хьуна тахана харцдерг дийцахь, ترضى به عني, хьо суна реза хир ву, то есть тӀехула долу хьолан хьажа а хьажа. ليوشكن الله يسخطك علي. АллахӀ Дала хьо суна тӀехь оьгӀазвахийтар ма ву. И хаа ма хиъна суна. وإن حدثتك حديث صدق, ас хьуна бакъдерг дийцахь, تجد علي فيه, хьо суна оьгӀазвур ву, Ма-дарра хьалха ша дӀадийцича: «إني لأرجو فيه عقاب الله». Делахь ша АллахӀ Ӏазза ва Джалла, цо шена дика тӀаьхье, дика чаккхе лур ю аьлла сатуьйсуш ву-кх ша. «والله ما كان لي من عذر». Валлахи, цхьа а бехказло ма яцара шен. «والله ما كنت قط أقوى ولا أيسر مني حين تخلفت عنك». Валлахи, ша тӀех чӀогӀа а ма вацара. ТӀех чӀогӀа даьхни долуш ма вацара, хӀокху гӀазотехь хьуна тӀаьхьасецчу хенахь санна. قال: فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар элира: «أما هذا فقد صدق». Амма хӀара бакълуьйш ву, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Кхузахь элчано чӀогӀа аьлла, амма хӀара бакълуьйш ву аьлла. Яъни, вуьшшамма бац боху санна маьӀна ду цуьнан. «فقم», хьалагӀатта, «حتى يقضي الله فيك», АллахӀ Дала хьан хьокъехь кхел яллалц. Бакъдерг дийцина цо. Ма-дарра шен хьал дӀадийцина-кх цо. Тахана цхьаболу нах хуьлу, и ма-дарра хьал дӀа ца дийца, шена мел дерг бехказло лоьху цо. Мунепакъалла ю иза. Хьал ма-дарра хила дезаш ду, бусулба сага шен йоцучул бехказло ша придумать еш леха езаш яц уьш. «وسار رجال من بني سلمة فاتبعوني». Бану Салима тайпанах нах хьала а гӀевттина, шена иштта тӀаьхьа уьхара уьш. Цара элира: «والله ما علمناك أذنبت ذنبا قبل هذا». ХӀокхул хьалха ахь кхин цхьа а къа дина аьлла хууш хӀума а ма дацара тхуна. «لقد عجزت في ألا تكون اعتذرت إلى رسول الله عليه الصلاة والسلام». Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайна цхьа бехказло хӀунда ца йийхира ахь? «بما اعتذر إليه المخلفون». Кхиболу гӀазотехь тӀаьхьа ца висина болчу наха санна. Иштта хьо бехказа хӀунда ца велира хьо? «فقد كان كافيك ذنبك استغفار رسول الله صلى الله عليه وسلم لك». Хьуна кхачам ма бара, Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьуна гечдар дехнехьара. И кхачам ма бара хьан къа бохуш. ХӀокхо гойту вайна, даим хуьлуш ду иза, бусулба стагана цхьа хӀума тӀе а хӀоттаелча, гондахь, ахь хӀара динехьара, ахь важа динехьара бохуш, и адам а, эцу ша хьалаьцна болу нийса новкъахха, и цхьа гӀелван гӀерташ, цунна цхьа бахьанаш лоьхуш, цунна цхьа лазейкаш лоьхуш, хӀара де, важа де бохуш. قال, КаӀбо баха: «فوالله ما زالوا يؤنبونني حتى أردت أن أرجع إلى رسول الله عليه الصلاة والسلام». Валлахи, цара и дукха дийцина, шена и цара бехкаш даьхна, дукха и цара бехкаш даьхна, шена дага ма деара баха, элча волчу юха а вахана, «فأكذب نفسي», со харцо. То есть, юханехьа ала, ас иштта дийцинарг харц дара, хӀинца ас бакъдерг дуьйцу хьуна аьлла. То есть, бакъдерг дуьйцу аьлла, юха харцдерг дийца дагадеанера шена баха. ثم قلت لهم. Цул тӀаьхьа ша элира эцу нахе: «هل لقي هذا معي من أحد؟» Ша воцург кхин цхьанна а хиллий хӀара хьал, то есть иштта цӀахь саца, юха, АллахӀ Дала кхел яллалц дӀагӀо аьлла. Иштта и хӀума кхин цхьанний хиллий ша воцучунна аьлла. قالوا: نعم, цара элира: «ХӀаъ, لقيه معك رجلان قالا مثل ما قلت». Кхин а цхьа ши стаг ву, ахь аьлларг аьлла цара, то есть цхьа а бехказло йоцуш цӀахь севцира шаьш аьлла. وقيل لهما مثل ما قيل لك, хьоьга аьлларг аьлла цаьрга а. То есть хьоьга аьлларг аьлла цаьрга а, АллахӀ Дала кхел яллалц дӀагӀо аьлла. قلت: من هما؟ Ас элира: мила ву и шиъ? قالوا, цара элира: مرارة بن ربيع العمري ву, هلال بن أمية الواقفي ву. فذكروا لي رجلين صالحين. Дика ши стаг вара цара шайна хьахийнарг. قد شهدا بدرا فيهما أسوة. Шиъ а Бадр гӀазотехь дакъа лаьцначарах вара и шиъ. Хаза масал долуш вара и шиъ а, шайгара масал эца ши стаг вара иза. قال, то есть, хьайца цхьа кхин стаг иштта балехь хилча, мелла а цхьа паргӀат волу-кх хьо. Иштта мелла а паргӀатвелира КаӀб. فمضيت حين ذكروهما لي. Цара и ши стаг хьахийчи, тӀаккха дӀавахара ша баха. ونهى رسول الله صلى الله عليه وسلم عن كلامنا أيها الثلاثة من بين من تخلف عنه. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шайца къамел ма де аьллера. Тхоьца къамел дар дихкинера, то есть тӀаьхьа севцина болчарах тхо кхааннах. Масийтта ма ву уьш тӀаьхьа севцина, 90 сов стаг. ХӀара кхоъ тӀаьхьа 90 сов хила мега. Кхаьрга кхаьъна къамел ма де аьлла, хӀунда аьлча кхара бакъдерг дийцина, шайн цхьа а бехказло яцара, вукху мунепикъ наха-м аьшпаш битина. Дуйнаш ду уьш. قال: فاجتنب الناس، أو قال: تغيروا لنا. Нах дӀакъаьстира тхох. أو تغيروا لنا, я и нах тхуна цхьа хийцабелча санна хетара. То есть, уже гена бевлира уьш тхуна. Нах уже ли отдалять ца до тхох. حتى تنكرت لي في نفس الأرض. И латта, шена девзаш хилла долу латта, уже девзаш дацара шена. تنكرت, яъни, ما كنت أعرف боху санна. И латта уже кхин латта дара шена. فما هي بالأرض التي أعرف. Шена девзаш долу латта дацара иза. فلبثنا على ذلك 50 ليلة. 50 дийнахь Ӏийра шаьш, 50 буьйсанна, то есть 50. Иштта эцу хьолехь, то есть наха шайца къамел ца деш. فأما صاحباي فاستكانا وقعدا في بيوتهما يبكيان. Амма сан ши накъост иштта хӀара санна цӀахь сецна хилла волу гӀазоте ца воьдуш, и шиъ шайшина хӀусамехь Ӏаш вара шиъ а, велха а воьлхуш. وأما أنا فكنت أشب القوم وأجلدهم. Амма со царах уггара къонаниг вара, чӀогӀаниг вара. То есть хӀара молодой ву, тӀаккха онда а ву. فكنت أخرج فأشهد الصلاة مع المسلمين. Ас со ара волий, ламазе воьдура со бусулба нахаца. وأطوف في الأسواق, базарахь воллой лелара со. ولا يكلمني أحد. Цхьаммо къамел ца дора соьца. Ойла, цхьазза гӀазотехь цӀахь севцна аьлла, мел чӀогӀа хилла цаьрца йолу юкъаметтиг. ДӀахадайна цаьрца. وآتي رسول الله عليه الصلاة والسلام فأسلم عليه. Элча волчу хьа а вогӀий, салам лора ша. وهو في مجلسه بعد الصلاة, и ламаз дина ваьлла иштта шен хенахь Ӏачу хенахь. فأقول في نفسي, сайга олура ас: هل حركت شفتيه برد السلام أم لا؟ Шен балдаш меттахдехирий техьа элчано салам хьаоьцуш, я ца дехира техьа олуш. ثم أصلي قريبا منه, цул тӀаьхьа мелла а цунна улле хӀуттий ламаз дора ас. وأسارقه النظر, ас къайлаха хьожура ша боху ламазехь волуш, къайлаха элчанга хьожура ша, عليه الصلاة والسلام. فإذا أقبلت على صلاتي نظر إلي. Ас сайн ламазан тӀевоьдуш, сайн уже бӀаьргаш сужуде хьажош, элча шега хьахьожура боху. وإذا التفت نحوه أعرض عني. Ша и волчу дӀахьаьжча, дӀаверзара иза боху. حتى إذا طال ذلك علي من جفوة المسلمين. И бусулба нах дӀахьовзар шех. И дахделлера шена боху. ТӀаккха и дахдалар бахьана хӀун ду? ТӀаккха бусулба нах дӀа хӀунда хьаьвзина, хӀунда аьлча кхара къа динан дела, гӀазоте ца боьлхуш совцарна. Цундела къа дича стаг, цо и къа дуьтур далахь. ХӀара хьадисца гойтуш ду вайна, эцу стагах дӀакъаста мегаш хилар. Даже кхаа дийнал сов, нагахь санна и вай дӀакъастар царна пайда бахьар долуш далахь. Амма кхаа дийнал сов шайн вай бусулба вежаршах дӀа ма къаста, бусулба вежаршна мегаш дац, хьанал дац, кхаа дийнал сов дӀакъаста бохуш дерг, иза дӀакъастар мегаш доцуш долу къастар ду иза. То есть шариӀато ца магийна долчу агӀор къастар. Амма цхьа къа деш волу стаг, къинош деш волу стаг, цунах дӀакъаста мегаш ду, кхаа дийнал сов, нагахь санна хьан дӀакъастаро пайда бахьар долуш далахь. Иштта, масалан, бидӀат лелош волу нахах дӀакъаста мегаш ду. Цул тӀаьхьа боху цо: مشيت حتى تسورت جدار حائط أبي قتادة. تسورت, яъни علوت السور. ТӀаккха цул тӀаьхьа ша вахара, гӀаш ша воьдуш волуш, Абу Къатада, وهو ابن عمي, сан девешин кӀант ву иза, кхунна шича, цунна беша пенахь йолу иштта. Цунна беша пена тӀе хьалавелира ша боху. Хьалавелира ша, وأحب الناس إلي, и шена уггар дукха везаш стаг вара иза боху. То есть Абу Къатада кхунна шича. فسلمت عليه, цуьнга салам делира ас. فوالله ما رد علي السلام. Валлахи, салам хьа ма ца ийцира цо боху. ХӀунда аьлча Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, салам хьа ма, цаьрца къамел ма де аьлла хӀокхаьрца. Къамел кхаьрца ма де аьлла. Шен оццул дукха везашехь, вукху кхуьнгара салам хьа ца ийцира. فقلت له, Ас элира цуьнга: «يا أبا قتادة، أنشدك بالله, хӀай Абу Къатада, доьху хьоьга ас АллахӀаца. هل تعلمني أحب الله ورسوله؟ Хьуна хаий, суна АллахӀ, цуьнан элча дукха везий?» فسكت, хӀумма а ца элира цо. فعدت, юха а элира ас, فناشدته, юха АллахӀаца доьху хьоьга ас бохуш, маситтаза элира ша, فسكت. ХӀумма а ца олура цо дуьхьал. فعدت فناشدته, юха иштта элира ша. ХӀумма а ца олура вукхо. КхоалгӀа элира цо: «الله ورسوله أعلم». АллахӀана а, цуьнан элчанна а дика хаьа-кх аьлла. ففاضت عيناي, бӀаьргах хи делира шена боху. وتوليت حتى تسورت جدارا. Цул тӀаьхьа дӀавахара ша букъ берзийна. То есть цу пенах лакхаваллалц тӀехула волуш. فبينا أنا أمشي في سوق المدينة. Иштта ша Мединатехь йолуш йолу базар эр ду-кх вай. Цигахь волуш, إذا نبطي من نبط أهل الشام ممن قدم بالطعام يبيعه بالمدينة. Иштта цхьа христианин, Шам охӀланах волуш волу. Иза Мединате долуш товар дохка веана вара, иза продукт йохка веана стаг вара иза. Цо элира: «من يدل على كعب بن مالك؟» КаӀб ибн Маликан тӀе хьан нисвийр вара ша аьлла. ТӀаккха цара, فطفق الناس يشيرون له إلي. Наха цуьнга элира, иштта догахь, догахь ву аьлла, наха шена тӀе нисвира и. جاءني, и стаг хьавеара со волчу, и христианин. فدفع إلي كتابا من ملك غسان. ГӀассан олуш долчу тайпан паччахь, цо даийтина письмо дара. وكنت كاتبا. Со язъян хууш вара, то есть язъян, еша а хууш вара. Цу хенахь кӀезиг хилла царна юкъахь язъян, еша хууш болу нах. Ну, ша царах цхьаъ вара боху. فقرأته فإذا فيه, ша дийшира и кехат. Цигахь яздина дара: أما بعد, цул тӀаьхьа, فإنه قد بلغنا أن صاحبك قد جفاك. Тхоьга хьакхаьчна хабар, хьан накъосто хьо дӀатесна витина аьлла, хьох дӀахьаьвзина аьлла. То есть хьан накъост кхузахь вуьйцург элча ву, Ӏалайхиссалату вассалам. ولم يجعلك الله بدار هوان ولا مضيعة. Хьо АллахӀ Дала ца вина хьуна, тӀаккха сийсаз деш долчу, хьо сийсаз хир волчу, я хьо эрна войур волчу хӀусамехь. فالحق بنا نواسك. Хьавола тхо волчу оха, тӀаккха, نواسك аьлча тхо хьовсур ду хьан гӀуллакхе. Оха, тхо хьоьца синтеме хир ду. Хьоьга дика хьовсур ду тхо боху маьӀна ду-кх. فقلت حين قرأتها, хӀара кехат дешча, ас элира: وهذه أيضا من البلاء, хӀара а цхьа бала бу-кх боьссина аьлла. فتيممت بها التنور, и кехат хьаэцна, тӀаккха пеш йолчу дӀавахара со, فسجرتها, и кехат цӀе а латийна дагийра ша. Цу чу кхоьссина. Гой хьуна хӀокхо гойш де керста нах даима а бусулба нахана цхьа зе тӀекхаьчча, и цунца воспользоваться дан хьовсу уьш. Амма бусулба нах Маликах дӀахьаьвзина, КаӀб бин Маликах. ТӀаккха иза цунах дӀа а хьаьвзина, нах дӀахьаьвзина, тӀаккха хӀара ша виссина гуш ду царна. ХӀинца типа хӀо диканаш хуьлуш бохуш. Хьо цара хьох дӀа а хьаьвзина ша верриг, тхо долчу хьавола, оха гӀо а дийр ду хьуна, тӀе а лоцур ву хьо, къаьхьа а дийр ду бохуш. Иштта даим использовать йо цара и моменташ. Баккъала ийман доцуш болу нах а Ӏехало цунах. Делахь КаӀб царах вацара. КаӀб ийманах дог дуьззина, элчан сахьаби вара иза. Дуьненан хӀума цунна дезаш хиллехьара, и мунепикъ нах санна дуйнаш дина кӀелхьарвер вара иза. Цундела бусулба стага шена и муьлхха а цхьа бала кхаьччи, юха шена цхьа керста нах воспользовать ван хьо гӀертачу хенахь, хьуна хаалахь, цкъа а хьуна пайденна и цара дийр доций, дукхахьолахь шайна пайденна бай. حتى إذا مضت 40 من ال50, тӀаккха 50 дийнах уже 40 де дӀаделира. واستلبث الوحي, тӀаккха вахью доссар хьеделира. إذا رسول رسول الله يأتيني, элчан геланча веара со волчу. فقال, цо элира: إن رسول الله صلى الله عليه وسلم يأمرك أن تعتزل امرأتك. Баккъалла элчано хьоьга омар до хьайн хӀусамненах гена вала аьлла. فقلت, ас элира: أطلقها أم ماذا أفعل؟ Йита ша иза, то есть развод лела еза ша, я хӀун дан деза ша аьлла. Йоан цигахь сразу муьтӀахь хуьлуш ву иза. Цо ца боху, хӀунда сан хӀусамненца дӀа хӀунда къаьсташ ву со, хӀара, важа, хӀан-хӀа. Муха къаста веза ша цунах дӀабаха, муха гена вала веза ша цунах. Йита еза ша иза, я хӀун дан деза ша иза? قال, цу геланчо элира: لا، بل اعتزلها فلا تقربنها. Гена вала цунах, герга ма во цуьнца, юкъаметтиг ма лелае. وأرسل إلى صاحبي بمثل ذلك. Иштта и омра дахьаш, сан важа тӀаьхьа сецо шина накъосте, царна а вахийтира и геланча. فقلت لامرأتي, ас элира сайн хӀусамнане: الحقي بأهلك, хьайн доьзал болчу цӀа гӀо. То есть хьайн нах болчу цӀа гӀо, فكوني عندهم, уьш болча Ӏе, حتى يقضي الله في هذا الأمر. ХӀокху хьокъехь АллахӀ Дала цхьа кхел яллалц. فجاءت امرأة هلال بن أمية رسول الله صلى الله عليه وسلم فقالت له. ХӀара важа, кхунца цӀахь сецна хилла волуш волу, гӀазоте ца воьдуш бух висина хилла волуш волу Хилал, цуьнан хӀусамнана элча волчу еана, цо элира: يا رسول الله، إن هلال بن أمية شيخ ضائع ليس له خادم. ХӀай Делан элча, Хилал иза воккха стаг ву иза, воккха, ضائع аьлча шена дан амал доцуш, я цхьа а хьадалча а вац цунна. فهل تكره أن أخدمه؟ Ша цунна гӀуллакх деш хьожуш, иштта Ӏийча хьуна ца дезар ма дац иза аьлла. قال: لا. ХӀан-хӀа, элира пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. ولكن لا يقربنك, делахь хьуна хьоьца юкъаметтиг ма лелайла цо аьлла. فقالت, цо элира: إنه والله ما به من حركة إلى شيء. Валлахи, цхьанний хӀуманга а тӀаккха дог догӀуш ма вац иза аьлча санна, цхьа а хӀума дан дог догӀуш ма вац иза. Цхьа а хӀуманна меттахвала дог догӀуш ма вац иза. والله ما زال يبكي منذ كان من أمره ما كان إلى يومه هذا. Шегара и хӀума даьлча дуьйна дӀа, гӀазоте ца воьдуш ша цӀахь сецча дуьйна дӀа, эцу хенахь дуьйниг тахана хӀара де хьакхаччалц воьлхуш Ӏаш ма ву иза. То есть шен къанна дохковаьлла. فقال لي بعض أهلي, КаӀбо баха, сан цхьаболу доьзалца элира соьга: لو استأذنت رسول الله عليه الصلاة والسلام في امرأتك. Ахьа иштта элчанга пурба дехахьара хьайн хӀусамнана хьо волчохь йита аьлла. فقد أذن لامرأة هلال بن أمية أن تخدمه. ТӀаккха Хилалан цуьнан хӀусамнана цунна гергахь цунна гӀуллакх деш саца пурба делла хьуна аьлла. فقلت, ас элира: لا أستأذن فيها رسول الله عليه الصلاة والسلام. Ас доьхур дац цуьнга пурба. وما يدريني ماذا يقول رسول الله عليه الصلاة والسلام إذا استأذنته. Суна хӀун хаьа баха, ша иштта элчангара пурба дехча, цо хӀун эр ду ма ца хаьа суна. وأنا رجل شاب, аса къона кӀант ву, къона стаг ву. فلبثت بذلك عشر ليال. Иштта кхин 10 де даьхьира шаьш баха. فكمل لنا 50 ليلة من حين نهي عن كلامنا. يعني من حين نهي عن كلامنا. Шайца къамел ма де аьлла нахана и дихкинчул тӀаьхьа дуьйниг дӀа, дӀадагардичи, 50 буьйса дӀаелира. Ойла е эцу хьолан. ثم صليت صلاة الفجر صباح 50 ليلة على ظهر بيت من بيوتنا. Цул тӀаьхьа Ӏуьйра ламаз дира ша, уже 40 буьйса дӀа а яьлла цу Ӏуьйранна. Тхов тӀехь Ӏуьйра ламаз дина. فبينما أنا جالس على الحال التي ذكر الله تعالى منا. АллахӀ Дала тхан хьахийна долчу хьолехь вара ша баха, то есть хӀун дан, хӀун хьал дара АллахӀ Дала церан хьахийнарг? Церан хьал дара АллахӀ Дала, церан хьал муха дийцира? Латта гатделлера царна баха, и латта оццул шуьйра долушехь. Иштта оцу готте, сингаттаме хьолехь вара ша. فقد ضاقت علي نفسي وضاقت علي الأرض بما رحبت. Сайн дегӀ ХӀара латта а цунна шуьйралле ца хьоьжуш гатделлера суна. 50 дийнахь, ойла йой ахь, хьоьца къамел ца до хьо дукха везаш волчу наха. Цхьа а хьоьга къамел деш вац. Ахь салам делча хьан а воьдуш вац. Къаьстина хьоьх нах. Оццул хала хьолехь стаг собар дийр дац баккъал ийман диллина волчу стагана бен. سمعت صوت صارخ أوفى على سلع. Шена хезира аз, тӀаккха салӀ олуш лома тӀе лакхаваьлча, цу лакха тӀера хьабетташ мохь бара. يقول بأعلى صوته, онда аз, чӀогӀа аз элира цхьамма: يا كعب بن مالك أبشر. ХӀай КаӀб ибн Малик, кхаъ бу хьуна, аьлла. Лакха лам тӀе а ваьлла, хьан мохь туьйхира цхьамма: ХӀай КаӀб, кхаъ бу хьуна, аьлла. فخررت ساجدا, со вуьйжира сужуд деш. Сужуд деш ша АллахӀан хьалха охьатаьӀира ша. وعرفت أنه قد جاء فرج. Суна хиира-кх АллахӀ Делера паргӀато йиъний суна. فأذن رسول الله صلى الله عليه وسلم الناس بتوبة الله علينا حين صلى صلاة الفجر. Элчано пурба делира нахе, тхуна АллахӀ Дала тхан тоба къобалдина аьлла иза дийца, Ӏуьйра ламаз динчул тӀаьхьа. И Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, нахе дийцира: فذهب الناس يبشروننا, нах буьйлабелира тхоьга кхаьънаш дохуш. فذهب قبل صاحبي مبشرون, соьца цӀахь сецна хилла волу ши накъост, и шиъ волчу нах бара кхаьънаш дохуш. وركض رجل إلي فرسا, цхьаъ ша волчу кхаъ баккха говрехь, говр тӀе а хиъна, говр царна сиха велла вогӀуш вара. وسعى ساع من أسلم قبلي. ТӀаккха Аслам олучу тайпанера ведда вогӀуш цхьаъ вара, ша волчу агӀор. وأوفى على الجبل. Стига, хӀокху лома тӀе хьала а ваьлла, цо цу тӀера мохь туьйхира, важа говрехь вогӀуш ву, хӀара ведда вогӀуш ву, говрехь верг сихо кхочур ма вай. Цундела вукхо хӀун дина, сиха лам тӀе хьала а ваьлла, мохь тоьхна цо. وكان الصوت أسرع من الفرس. Делахь аз иза говрал сиха дара боху. Веза цунна озаца хеза шена, АллахӀ Дала шен тоба къобалдина цо кхаъ баьккхича. فلما جاءني الذي سمعت صوته يبشرني. Соьга кхаъ боккхуш и шен аз царна, и шен кхаъ баьккхинарг и со волчу хьавеанчу хенахь, نزعت له ثوبي, сайн ши духар хьа а даьккхина, فكسوتهما إياه ببشارتي, цо баьккхина болу кхаъ бахьана долуш, и ши духар цунна тӀедуьйхира ша. والله ما أملك غيرهما يومئذ. Валлахь, и ши духар доцу кхин духар ма дацара шен цу дийнахь, цу хенахь. واستعرت ثوبين, цул тӀаьхьа кхин цхьа ши духар юхалург нахера деха а дехна, فلبستهما, и ши тӀедуьйхира ша. Ва гойту вайна, бусулба стагана цхьа дика болх хилчи, кхаъ баккхар. ТӀаккха иза бусулба динехь мегаш хӀума ду иза, тӀаккха бусулба динехь дика хӀума хилчи, и кхаъ боккхуш леладар сахьабашна юкъахь лелла хӀума ду иза. Иштта шена и кхаъ баьккхинчунна совгӀат далар а, иза сахьабашна юкъахь лелла хӀума ду иза, тӀаккха мустахьаб ду иза, дика хӀума ду иза. وانطلقت أتأمم رسول الله عليه الصلاة والسلام. Элча волчу дӀавахара ша. И элча волчу тӀеваха Ӏалашо йолуш. يتلقى الناس فوجا فوجا. Нах тобанашкахь дуьхьал кхетара шена. يهنئونني بالتوبة. Сан тоба къобалдарца декъала веш. ويقولون لي, соьга олура цара: لتهنك توبة الله عليك. То есть АллахӀ Дала хьан тоба къобалдарца декъала войла хьо бохуш санна иштта. حتى دخلت المسجد فإذا رسول الله عليه الصلاة والسلام جالس حوله الناس. Маьждиг чу велира со, элча хиъна Ӏаш вара, цуьнан гондахь нах бара хевшина. فقام طلحة بن عبيد الله يهرول حتى صافحني وهنأني. Оцу нахана юккъера ша верриг цхьа а хьалагӀоттуш вацара. والله ما قام رجل من المهاجرين غيره. МухӀажиршах цхьа а хьала ма ца гӀеттира боху, ТӀалхьа воцург. И царна юккъера хьала а гӀеттина, сихвелла суна дуьхьал а веана, куьг делла, со декъала вира цо. فكان كعب لا ينساها لطلحة. И ТӀалхьато дина долуш долу и хӀума цкъа а диц ца лора КаӀбатан. То есть чӀогӀа дагах кхеттера цунна, иза чӀогӀа хаза асар йитинера цо дина долчу хӀуманна, хьала а хӀоьттина шена и дуьхьал веана цо декъалвора ша. То есть динарг доккха хӀума а дац цу ТӀалхьато. Амма стагана цхьа кӀеззиг хӀума дичи кхачам бу иза дагахь дис. Даима и дагахь лаьттара КаӀбатан цо шена иштта лерам бар, хьала а хӀоьттина цу юккъара хьа а веана, сихвелла шена дуьхьал веана, куьг делла, ша декъалвора цо. قال كعب, кхидӀа боху КаӀбо: فلما سلمت على رسول الله عليه الصلاة والسلام, элчанга салам ша деллачу хенахь, قال وهو يبرق وجهه من السرور. Иза самукъадаьлла, юьхь къегаш яра элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, юьхь лепаш яра цуьнан, дукха самукъадаьлла. أبشر بخير يوم مر عليك منذ ولدتك أمك. Элчано элира цуьнга: кхаъ бу хьуна. Хьо хьайн нанас дуьнен чу ваьккхинчу дуьйниг дӀа уггар хаза де, уггар тоьлла де ду хьуна хӀара, аьлла. فقلت, ас элира: أمن عندك يا رسول الله أم من عند الله؟ ХӀай Делан элча, хӀара тоба къобалдар хьоьгара ду иза деанарг, я элча, я АллахӀера ду иза, аьлла. قال: لا، بل عند الله، بل من عند الله. ХӀан-хӀа, мелхо АллахӀ Ӏазза ва Джалла къобалдина шу тоба, цуьнгара доссина аят ду, элира пайхамара. وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا سر استنار وجهه حتى كأن وجهه قطعة قمر. Элча, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна самукъадаьлча муха хуьлура иза боху, юьхь сирла йолура цунна, лепара цунна юьхь. Беттас дуй, цунах цхьа дакъа долуш санна. Иштта сирла йолура элчан юьхь, Ӏалайхиссалату вассалам. وكنا نعرف ذلك منه, цунна самукъадаьлча хаьара тхуна цунна юьхь тӀе ма хьаьжжехь. فلما جلست بين يديه قلت, элча волчу цунна хьалха вахийча ас элира: يا رسول الله، إن من توبتي أن أنخلع من مالي صدقة إلى الله وإلى رسوله. Шен тобанах ду-кх иштта, ша шен даьхних АллахӀна а, цуьнан элчанна некъахь дӀахьажор ду. فقال رسول الله عليه الصلاة والسلام, цхьадолу риваяташкахь дина, ша мел долу даьхни дӀахьажор ду аьлла. Пайхамара элира: أمسك عليك بعض مالك فهو خير لك. Цхьадолу хьайн даьхни дита. То есть цхьадерг дита, цхьадерг дӀалур ду ахь аьлла, сагӀана. فقلت, ас элира: إني أمسك سهمي الذي بخيبر. Хайбар гӀазотехь кхаьчна долчу дакъанах и дакъа дуьтур ду ас сайна, кхиниг дӀалур ду аьлла. وقلت, ас элира: يا رسول الله، إن الله تعالى إنما أنجاني بالصدق. ХӀай Делан элча, баккъалла АллахӀ Дала кӀелхьарваьккхина со بالصدق, со бакълер бахьана долуш. ХӀара шена дагахь латта стаг. И мича хӀумано кӀелхьарваьккхина КаӀб? بالصدق, и бакълер бахьана долуш. И бакълер бахьана долуш АллахӀ субхьанаху ва таӀала кӀелхьарваьккхина иза. Цундела даим АллахӀца бакъ хила везаш ву хьо. Хьо АллахӀца бакъ хилчхьана, АллахӀ Ӏазза ва Джалла хьан гӀуллакхаш хьан чаккхе дика хуьлуьйтур ю. Мел хало хьуна тӀехӀотталохь а. وإن من توبتي ألا أحدث إلا صدقا ما بقيت. Иштта сан тобанах ду-кх кхин цкъа а бакъдерг со вехаш мел ву. Бакъдерг бен дуьйцур ма дац ас. فوالله ما علمت أحدا من المسلمين أبلاه الله تعالى في صدق الحديث منذ ذكرت ذلك لرسول الله عليه الصلاة والسلام أحسن مما أبلاني الله تعالى. ВаллахӀи, цхьа а бусулба стаг ма ца хаьа суна АллахӀ Дала шена ниӀмат дина бакълера хьокъехь, ша и элчанна хьахийначу дуьйна дӀа шена АллахӀ Дала дина долчу ниӀматал а. Бес элчанна тӀе а веана, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цӀахь хӀунда сецца хьо аьллачу хенахь, цигахь бакъдерг дийцира-кх ша боху. Эцу хенахь уггар дика ниӀмат шена дина-кх ша бакълер бахьана долуш АллахӀ Дала. И хӀун ниӀмат ду? АллахӀа тоба къобалдина цунна, цул совнах АллахӀ Дала аят доссийна, къематде даллалц доьшур долуш КаӀба а, цуьнан ши накъост хьокъехь. Иштта ниӀмат бакълера хьокъехь АллахӀ Дала шена бен дина цхьанна а ма ца хаьа шена боху. فوالله ما تعمدت كذبة منذ قلت ذلك لرسول الله صلى الله عليه وسلم إلى يومي هذا. Ша элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, бакъдерг бен дуьйцур дац аьллачу дуьйна дӀа, хаа а хууш, цкъа а харцдерг дийцина ма дац ша, хӀокху дийне ша хьаваллалц. وإني لأرجو أن يحفظني الله تعالى فيما بقي. Иштта АллахӀ Деле сатуьйсу аса, сайн дисина долчу деношкахь бакъдерг бен ца дуьйцуш чекхвала. قال: فأنزل الله تعالى. ТӀаккха АллахӀ Дала хӀара аяташ диссийра, кхеран тоба къобалдеш: لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة حتى بلغ إنه بهم رءوف رحيم وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت حتى بلغ اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ТӀаккха 117 по 119 аят кхаччалц сура Тавба, хӀара аяташ дийшира АллахӀ Дала, тӀаккха тоба къобалдира элчан, мухӀажирший, ансарший. Иштта цунна тӀаьхьа баьзна хир болуш болу халонан сахьтехь, то есть халонан хенахь. ХӀокху метте кхаччалц баккъалла АллахӀ Дела цаьрца къинхетаме ма ву. Иштта кхаанна а тӀаьхьа сецна хилла волуш волу. Церан а тоба къобалдина АллахӀ Дала, хӀара кхоъ хьахийна. ТӀаккха и кхоъ вара уьш, царна хӀара дуьне цуьнан шуьйралле ца хьоьжуш, гатделлера царна иза. ХӀокху аяте хьакхаччалц дӀадийшира цо иза, кхера АллахӀах бакълуьйш болчаьрца а хила аьлла. قال كعب, баха: والله ما أنعم الله علي من نعمة قط بعد إذ هداني الله للإسلام أعظم في نفسي من صدقي رسول الله عليه الصلاة والسلام ألا أكون كذبته. ВаллахӀи, АллахӀ Дала уггар шена дина долу доккха ниӀмат ма ду, ша бусалба дине веанчул тӀаьхьа, ша элчанца бакъ хилар, ша цуьнга харцдерг ца дийцар. فأهلك كما هلك الذين كذبوا. Ша хӀаллак ца хилар, харцдерг дийцина хӀаллакьхилларш санна. Эццехь цо харцдерг дийцинехьара, цаьрца дакъазаваьллачарах хир вара КаӀб. إن الله تعالى قال للذين كذبوا حين أنزل الوحي شر ما قال لأحد. АллахӀ Дала и харцдерг дийцинчеран хьокъехь вахью доссийна. Церан хьокъехь аьллера-кх чӀогӀа цхьаьнга вон ала тарлуш дерг. قال الله تعالى, АллахӀа баха: سيحلفون بالله لكم إذا انقلبتم إليهم. Цара шуна дуйнаш дуур ду шуна, шу цаьрга юхабирзича, то есть мунепакъ нах. لتعرضوا عنهم. Вай шу шайх дӀахьовзархьама. فأعرضوا عنهم, дӀахьовза шу царах, то есть цара дуьйцург тӀеэций гучахь. إنهم رجس, уьш боьхалла ю, то есть церан дегнаш бехделла ду. ومأواهم جهنم, боьрза меттиг жоьжахати ю церан. جزاء بما كانوا يكسبون. Царна бекхам бу иза, цара дина долуш долу хӀума бахьана долуш. يحلفون لكم لترضوا عنهم. Цара дуйнаш ду шуна, шу реза бархьама. فإن ترضوا عنهم, шу реза хилахь, فإن الله لا يرضى عن القوم الفاسقين. АллахӀ Дела реза хир ма вац цхьа фасикъ нахах. قال كعب, КаӀбо баха: كنا خلفنا أيها الثلاثة عن أمر أولئك الذين قبل منهم رسول الله عليه الصلاة والسلام حين حلفوا له. ТӀаккха элчанна тӀе а баьхкина цу мунепакъ наха дуйнаш диъначу хенахь, шаьш цхьа бехказло йолуш цӀахь севцина ма ду бохуша. И дуйнаш диъначу хенахь, шайша кхоъ а, فبايعهم واستغفر لهم وأرجأ رسول, элчано, Ӏалайхиссалату, церан дуйнаш диъча, цара дина байӀат тӀе а эцира, царна гечдар а дийхира, хӀунда аьлча тӀехула дерг ду вайн хьукам дар стагана. Цара шайн бехказло ю аьлча, тӀехула церан и йоццушехь, ну, цара и ю баьхча, хьаийцира иза. وأرجأ رسول الله عليه الصلاة والسلام أمرنا. Амма тхан хьал элчано тӀаьхьатеттира. حتى قضى الله تعالى فيه بذلك. АллахӀ Дала тхан хьокъехь хьукам даллалц. قال الله تعالى, АллахӀ Дала элира: وعلى الثلاثة الذين خلفوا, аьлла. Эцу кхаанна а тӀаьхьа сацийна волуш волу. Церан а тоба къобалдина аьлла. وليس الذي ذكر مما خلفنا تخلفنا عن الغزو، إنما هو تخليفه إيانا وإرجاؤه أمرنا عمن حلف له واعتذر إليه فقبل منه. Тхо аятехь лууш дерг хӀун ду баха? Тхо гӀазотехь тӀаьхьа совцар дацара иза баха. Мелхо а, иза элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, тхо тӀаьхьа дитар дара иза баха. ТӀаккха хьенах тхо дуй биъначеран къобалдира, тхо тӀаьхьа дитира баха. ТӀаккха хӀара хьадис муттафакъ Ӏалайхи ду. ТӀаккха иштта элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Кхин чаккхере ойла эфир далахь, шолгӀа.